Tunggotono soiman kena mia laitne salmerin okmano mia ni incident no tino sang long trebili bukhaste ni engai sang kokma thnai oro tibra satongo wan satongo kuno jati ni engai atini mia ni laithnai ni je incident kokma thnai haparo krengai tonai tapu komal kandi tirpura mia ni hajamara bukhaste o kaisa program o bo coverage thankani bo je bini sakao soprok jakmani no tino जों kaisa platform o samung payo tini bini thanen kha ako ya khana soni ba kuno jorao in future chini thanifan obo ungui mano tang himle जों kokma thunai rok kai independent जों kuno jati dormo kuno color naya jesa bodol dingkhano जों mathango kai tini bo o samung khanen thangte nuo bo uram no bini sakao yakti sajakmani no ti जों hano khado जों abono tino tini kok tablai mani bisingti klai long trebili yang amsani जों kokma thunai rok abono ti dateno future ba hene busang sal jorogo kuno jorogo जों kokma thunai rok ni sakao kebo phano obahike tini sakao abahai khlainani muthangani bagino tini mas saklaimani tini bone engkha keboni thanifano obahai engi mano haste hapang naikuli tonai borom gonang Dr. Manik Saha Mantri Okra bin tini bukoimung tai tini kubama leaders rok ite disini ungthong naikuli tonai rok जों kuno miani je incident no kebono dosi khlai kebono hanya sanam thanya bo bodol khlai ka singa bo mention thanya kheba bokha sitra kisaso borok sayarok obo hakeno waire wai obo miani obo kotal ko ya जों kubama laithna jorarok obo hino bhairok no kheba belekno kha khamo tam hole जों kokma thunai जों lokorokno bisingbarai tuma tejalang hapung hatai bakho lai bohok mai kerik lai जों lokorokni masaya mania jenggal biya duku kosor rongo जों thunugo lokorokbo help mano abo hakeno जों jora khabai khano जों samung khlai dong kheba tini abo haike samung khlaimai bisingtui haike soprok jakmani abo belekno khadu khunango abon tini जों tini kok tablai mani bisingtui jate in future o जों kokma thunai rokni sakao bo hai support jaya ngani tini जों tini president ma theka जों kebono dusi buklaya abon tini जों ma suklaimani dai tipra hase ganangai no miani je o party mongoti belekno abo belekno viral ba kok belekno kaslai dong chikon koto dong bodol lungthong tai kaisa paithago sanmu songo abono tei kono thingrang bodol ba politician daya tik lai jeto जों kokma thunai rok independence samung khlaio जों dormo borno jati dormo borno ni basis samung khlaio abono aga जों bo bodol khlaika bo party khlaika abo sanaya in future ani phanthong जों oro jespang thong जों kokma thunai sakao jate obo hai niatei tomungno obo haike waire wai जों laithnai kok rokno sanan thangkai kubangma jorano obo hai torsa rok khajakmani yakti sajakmani जों nugmano kheba tomungno waire wai obo hai nungui tongo hangkai sumbo sing tongola abono tei sumo khorang mati salani abono tei kasuma tini chini press meet asuklaimani karon hangkai miani je ini kokma thunai tathok komal kandi tirpurani sakao bini sakao yakti sajakmani tei abon tei जों ma suklaimani hangkai miani je culprit eba khe mia je samung sitra khlainai je sapanang thong bono kerong rajdhani bukhakte khlaio bono naitugui proshasoni throte khlaio bono bini jotesto bini saja bo hai khlaijaknai abo tini koimung ase hapangni asmi